Video kali ini akan fokus di pembahasan dari audio test dari shotgun microphone Sennheiser MKE600. Mikrofon ini adalah sebuah shotgun microphone dengan polar pattern super cardioid. Mikrofon ini udah pernah aku unboxing dan videonya bisa teman-teman lihat di beberapa videoku sebelumnya. Dimana disitu juga aku udah sempat audio test singkat dengan aku langsung colokin di kamera. Tapi di video kali ini aku bakal coba untuk tes si mikrofon ini ulang dengan menggunakan audio recorder. Dan juga nanti kita akan coba untuk di outdoor dengan kondisi di atas sebagaimana mic ini harusnya digunakan. Jadi mic ini adalah sebuah shotgun microphone yang dimana peruntukannya itu biasanya ditaruh di atas atau di luar frame yang nggak kelihatan. Jadi seharusnya nggak kayak gini sih. Cuman ya karena video kali ini adalah audio test, jadi yang teman-teman dengar kali ini adalah suara dari Sennheiser MKE600. Kalau misalnya kita ngomong dengan jarak 1 jengkal dari mikrofon, tanpa windshield, tanpa dead cat. Ya, langsung aja kita tes di audio tes video kali ini. Oke, untuk tes dialog atau monolog atau apapun itu ya, aku akan membaca sebuah naskah cerpen yang aku ketemu di Google ya. Di sini aku juga sambil monitoring dan mari kita dengarkan ya. Nara terbangun karena sinar matahari menembus jendela kamarnya yang entah sejak kapan terbuka. Sejenak ia menatap langit-langit kamar. Matanya masih terasa sembab, sisa tangisan tadi malam. Kemudian Nara terbangun dan duduk di sisi ranjang kecilnya. Gadis itu memandang sekeliling kamar, dan tiba-tiba suara pecahan kaca terdengar dari luar. Nara menutup kedua telinganya kuat-kuat, enggan mendengar apapun. Setetes bening air matanya bergulir di pipi. Itu tadi adalah tes untuk misalnya membaca sebuah naskah. Dan habis ini aku bakal tes juga untuk si sound rejectionnya dari mikrofon ini. Mengingat ini adalah sebuah shotgun microphone dengan polar patternnya itu yaitu super cardioid. Jadi seharusnya dia akan terfokus suaranya itu di depan ini aja. Dan suara dari kanan, kiri, atas, bawah, dan juga belakang itu harusnya dia lebih pelan daripada yang depan. Tetap terdengar, tapi dia lebih pelan. Jadi, aku bakal tes untuk sound rejectionnya menggunakan musik, dan nanti juga aku akan ngomong di sekeliling mikrofon ini. Dalam audio test video kali ini, aku nggak pakai sound treatment apapun di ruangan ini, ya, cuman ada mikrofon dan audio recorder. Di luar masih ada noise dari outdoor AC. Di belakang masih ada noise dari TV, jadi video kali ini tidak ada sound treatment sama sekali di ruangan ini. Jadi memang tidak betul-betul bebas noise. Kalau misalnya teman-teman dengar noise itu bukan dari mikrofonnya, tapi dari lingkungan sekitar mikrofon ini. Aku bakal tes untuk sound rejection dengan aku akan menyetel sebuah musik di sini. Oke, aku akan sambil coba ngomong ya. Ini adalah sebuah lagu dengan judul I'm Still Standing ya. Oke, tes 1 2 3, tes 1 2 3, tes 1 2 3, tes 1 2 3. Oke. Sekedar info, dari tadi mikrofon ini aku nyalain mode untuk low cut filternya karena ya untuk meredam frekuensi audio yang lebih rendah dari suara yang di depan ini. Jadi aku nyalain low cut filternya supaya lebih jernih lagi. Kalau misalnya low cut filternya aku matiin, ya, ini adalah kondisi suara dengan low cut filternya dimatiin. Coba kita akan tes lagi sound rejectionnya. Tes 1 2 3, tes 1 2 3, tes 1 2 3, tes 1 2 3. Ya, aku bakal nyalain lagi. Oke. Ini udah nyala lagi untuk si low cut filternya. Sekarang aku coba untuk ngomong beberapa hal dan sambil si Spotify ini tetap nyala di samping kananku. Oke, video kali ini direkam menggunakan Nikon D5300 dengan lensa fix 50mm
dengan settingan kamera aperture-nya 2, kemudian shutter speed-nya 1/100 dan ISO-nya 200. Bla bla bla, tes 1 2 3, tes 1 2 3. Oke, kurang lebih untuk sound rejection-nya kayak gitu. Dan sekarang aku bakal tes untuk ngomong di sekeliling mikrofon ini. Sebenarnya kurang lebih ya sama lah kayak tadi waktu aku tes sound rejection di sekitar sini gitu ya. Aku bakal coba. Tes 1 2 3, tes 1 2 3, tes 1 2 3, tes 1 2 3, tes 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 dan kembali ke depan mikrofon. Oke. Ya, ini aku nggak pakai windshield karena ya supaya lebih sensitif aja suaraku gitu. Oke, habis ini aku bakal tes untuk dari mikrofonnya dari angle atas. Oke, ini adalah suara dari Sennheiser MKE600. Kalau misalnya dia diposisikan di atas sebagaimana ya slide-nya shotgun microphone diletakkan di mana dia out of frame gitu ya. Tapi di sini dia nggak terlalu out of frame karena kalau misalnya teman-teman lihat di frame, di sini dia masih masuk frame kecil di sini, tapi ya kurang lebih menggambarkan lah kalau misalnya dia ditaruh di atas, kurang lebih ya suaranya bakalan kayak gini. Kalau mungkin nanti teman-teman akan membuat film dari mikrofon ini, ya kurang lebih suaranya seperti ini. Sekali lagi, di ruangan ini nggak ada sound treatment sama sekali. Kalau misalnya ada suara gema, ada suara noise dan segala macam, bukan dihasilkan dari mikrofon ini ataupun dari audio recorder. Tapi karena dari sekeliling mikrofon ini yang tidak memadai ya. Jadi kalau misalnya teman-teman dengar noise, dengar gema ya itu karena ruangannya yang nggak ada sound treatment sama sekali. Dan sebenarnya semakin jauh mikrofon kayak gini, otomatis ya dia akan menangkap lebih banyak lagi suara di sekelilingnya ya. Dan ya teman-teman bisa dengar sendiri lah, aku juga dengar di sini. Kedengaran masih ada suara TV, dia kedengaran lebih kenceng. Terus ada suara outdoor AC juga dia kedengaran lebih kenceng dari sebelumnya yang aku taruh di sini. Tapi overall mic ini bagus banget. Dan habis ini aku bakal tes juga untuk di outdoor, kondisi angin kecil, dan untuk female voice-nya juga. Halo, jadi aku disuruh biar ngetes ini tapi aku gak tahu mau ngomong apa. Sekian, terima kasih. Babi bu bebo, babi bu bebo. Oke, ini adalah tes Sennheiser MKE600 dengan kondisi outdoor, pakai dead cat, ada sedikit angin dan juga ada noise di belakang, itu noise dari outdoor AC. Di sini aku setting agak 2 jengkal dari mulut di arah atas dan pakai settingan stand dan juga dead cat dan masih pakai audio recorder yang sama kayak sebelumnya yang di indoor. Menurutku suaranya mungkin bakal kedengeran parah dari si outdoor AC, tapi untuk angin aku rasa dia cukup meredam dengan baik karena low cut filternya aku nyalain, terus juga aku pakein dead cat. Jadi suaranya kurang lebih kayak gini dengan jarak kurang lebih ya 2 jengkal.